Tempot pusilagi basi konsak hidung yangbi lupi isanisi mai bel singi batang damu ngasigi manggoli damu ta lengsin biraka doriba lup asina ninglai ma lupi lu pangsibai aduga batang damu lengsin biraka doriba sina sabun company mayai lekai lupi lu aduga hojik matang laibasing asisu aina samdangna ningsingjage kaidong bam leirak maira paibi sabun company lu aduga matangdamu laibasina konchak apunba maira paibi lupilu aduga matangdamu laibasina wangkri leikai yaipa thorang lupilu aduga masigi mathangda laibasina mayang imphal bazar mamang lekai lupilu masigi mathangda muk election biragiba isalisi maibel singsina thana awang lekai radio station maning lupilu aduga ekoigi ngasigi laibasing asisu masigi makha tarakpada adum leptana lai makha tarakpada laibasina sabun company makha lekai maira paibi apunba lupi kini aduna hosi imai bel singasina sabu samrak asida asigum laba UNLF ki nungsi jaraba yawl isina usinga tawru thaba kuri mutta afaba mangol pin bagida mutta election biduna athen vote wana porgi basida sinjalanjari basinga masu tilbe bamiyangi mafam dagi apen ba phondok sari